Итогом волхтун кинди кратчилер жаль бүгүн биги таттолуун кинигер дүккөлгө келбейт оттон манна таттатагы баарны часка отделение командирынан үлөлир Дмитрий Савакин ден эрбердеварынан жа билген кинияха келемет кинигеттек астебет онотон хондун истебет якана. Дарабы деймы? Дарабы. Кая? Хана келен? Камтан келегет? Бул ана бутуутан келебит. Ага. Тоо пожарно-тактическое учениеде. Антон был калем бу техника вот он белем не идет, суян таран, докторан потребуларен белем не. А. Скоро головра, оба было туген нигер сразу барарганы. Белем болохтах булади. Белем болохтах. А. Ова то келлит тагане хандар тахсан баран келлит тагане бартан. Орнон нугар берадектен я булахте. Бартан. Орнон нугар берадектен бартан. А. Белем нан барамут. Туророут. Оттон баарны час күлөлдир бага буркуттан баарды ду бен дигинен физкультура үйрөктөк буланды. О, культура үйрөктөк болду. Физкультура. Э, физкультура үйрөктөк бит. Аха. А так булана бу манна баарныга кирек болду мен ал уркуттан багалак бит. Онда сырыл кинигер онда үлөлүү жамын бен маяс багаран турумун. Эки жыл бу хекер тен турумун кийдим бу. Эй, а. Онтуган булана мен бу быйыл 13 жыл болду. Анда то бу үлөбүн хөбүлүбүн. Ата этхан өтүнөн эми эчли лах кийха. Ушуй болду. Булаже. Баарына күн физически бетин кандар кийха. Хепте ала бул. А. Ол бар. Ол бар. Хата карга. А. Оно кутаммат. Бетин бетин кандар кийха. Хепте ала бул. Оно тухтарап бетте норматив тип. Норматив тухтарап бетте. А. Тухту тухтарап бетте анда. Оно кусууга тухтарап бет. Кусуу сүйдүй. Боевка, танита, боевая гна, самоспасение, он доктор Балла. Он крылья из катакаха, братан норматив. Хаму ярхан тугой. Это чего доктор, да? Курим брата ярхан. Каз бити тоф. Он бихи бу эльбек поломит, улестевит коловра. Ким мера крылья из катакаха, ким мера боевка таннар, ким мера газызызызка кирер. Он коловра тостуғынан тоқтығыд. Үлестен барымыд, нәрі хеманны күттағаттен, жарықтан ағаттен. Атағы хем бір осын, оның хемен бары білетті ақпып бұлайды. Атағы кетек құрақты хебіп бұлайына, оның қаз бидді көріндерінен арақсан тұр. Әм бәйін, қалының көрінгі әдіян? Мен бұлайына бұлырын бойопқаға күтті бұдым, онына ғырызығыз. Алла ата? Дыма камера. Таңаспыт, онда бұланы сизот тем аппарат. Кәтен баран? Аха, кәтен баран противогаз. Оны түрген биремеге кәтен аппала, да? Биремеге, аха. Биремеге кәтен бит, онда ол тұққа дымы камераға бұланы ме тұқ тағара бұд. Астырадашай тағара бұд. Аа, сөп-сөп. Онда бұл биреме. Аа, бартулығыт қайықатына болады, де? Аха, бартулығыт Эккен қаңын әтші әдерім олы спортсмен ке? Отын постоянна жауып бұлайды. Постоянна нәр жарықтан аған. Волейболлығы нейін бітті? Волейболла. Волейболлығы. Онда тол жоқ бар. Үлғығы. Үлден біреме бір. Оны жай кіргенің? Туғынан кірдік? Кіргенің ақпын, үйсі олы ақпын. Олыр мотоскос қолы олыр. Ұлғын олым оң бірес класс. Күрі ол ақсыз класс. Күз бұлана алтыз класс. Спортсменлер? Аха, спортсменлер. Бары волейболлар. Бұл аға яқын тұтағада бәе. Күрі олым бері біз жантын күріқтаған кәлбіде. Айқа да. Волейболға да? Волейболға. Эй, де. Көтір мәжікке манна. Бастауыптарды? Қайрыға бастауынларын ол. Эй, төрші де күтті бұттар? Отын бастан аяннан тиеннер дөбі қаяуыптарды. Қылай бұттар дұқайдақты ұлаларды қыбаққа. Бастан хачуту хоқтуға нюан барында кәндігі же үйренендер же оңы алып тұрды. Көті бұ қамандыларын бұл бұл әлдерге бәс мистері бұл жағылдары оңына дуан орқа еңкәл біттір. Эй, де, адаптасияларын ең аспатақ болып. Құлды ғадан аспатқа болып. Әдді бұл бұттыры бұл олар ең қайықтыры болды. Оңы тұрады. Те оңы тұм оңына қомуен маран бүттің де? Бұл Тој е кидар бу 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 бу
Ближе хода хотя бы для вакуумания. А ну кулай. Улин батин на растет дежурка. Кол тугане тенту на толгутах пла. Ага. Каз бинди, а кам санитан каз бинди. Ага. Толгутан то. Барте белем была она улидиге тугане тарган была была де. Ага. Чале гунди курашлер оттам блигин дима бини джетерингарар. Ало та джету хотортаата джету тудун да. Ага. А джету танки бида оно дже парамут сангадиане курюхпит оно тан галджетехпит. Да, бадур. Жара олкурдук Дима хабутчанга жетин тага кенен туруут олкурдук кене мала буйыл ханга жылы не туттан кибинде ханга туттан он тутулдары сэда элбэх оңа хуллара он оттон көрінгі мейн онны жек айтыра балады хас чуга хан оттон жа посынды кухнан кустурга онна интерьер гамини бу агаяк кухийтен туруу отойдырым буланы ке көрігі күдігі балы хаджалар Ну, барам укорил. Кыны бы иттин тут. А, кыны бы ит. А. Кыны кыстаттым атым. А. Булды хас кыттан алам барам. Туга хыллып аналас тактырды бел. Арахана. Туур дейдер. Туур дейдер. А. Уор дерме кана. Эрде хаяптын ду буйыл ханалынды. Хоп, булды хас улдып. Сонда ке бихы кыстаттан бихы бол. Эй, де, шөйүп дедин да. Посадныйда. Атан булырым боролабын посадныйы. Эгенем Еще и баев теминде, дертана корове пинем. Она была на бигре дру, оттрым кендерем я валдар ая штука. Эй, де, бен, чахна джеля. А, чахна джеля полом, тон, ола тропсы, колоролдар, олино, михаи терелла бы. Еще дюк угуен лалла. А, тон, был рынчу и дерде. Буйы хатта хвала де. Ола та бядрым кусырым пибет. Кырхай, ола. Чарай, бирен кырхай. А что хас ай был тугун? Хас. Бук это каган да? Акка. О, он жалдыр. Айгылар ай бит. Ай, не. Кыры куттаналар ай бит. Бәдір мұны бұталар мейді, бәдір оны керініп, керінділер тақырып. Әй, жоққа де, үріққа да. Бұлдана тағы түріқ боларында, қайының басын тәрді. Ааа, өті кейін тоқ қая ба тәбетті? Өтінділер дәрі бұттала. Сәлі оны өтті бүлгін, жейін керек ол көріп өт. Аны оллағына кем, дейме оллағына тоқ. Шүй байдық тоқ барық шөсіріне үліға тоқ-тоқты күттар, спортсмен, дегіттер кейден мәкеніне тілдері болу дегенің үмін ұнттан культура, нәлік бұл таттыл ұғын культурында ол ұрамен көқ-тоқты күттар, үлір, тойыр, үрігөт ден асамылақ дей? Аха, үрігөт ден асамылға, өәтті ұлттан бағы. Нәр ұттан дейма. Жетігер келді өт, олық өттің ғымырдың шөп айы аңа жүйіқті әкелер. Де, шөп айы жет тұтып күнде. Оның бәйін тұттың да? Оты бұл жені бұл хоғытыған тұп бұтым, өті хоғытыған бұл өді. Аймақтар бұл бағылар өті аварыстарым күт. Бүкім күм өреспеттірі. Осының өті бұл есі әкел көті дәвіт үлі Ұлды материалы барды. Имитация бұрусы. Бәті біз тұқ болады. Бұрустан оңғалды бұл. Оны шоу айдық боланыр. Қаяғы. Тұқ тен аттыңдардың мандығы бұл. Бұл оны имитация бұрусы оны бұл. Тәрінек расқыдыңызды көргенін білерді. Мас дей? Мас, аға. Құқыны шоу айдық тұтты. Мұртыда бұл оны квас мінел. Мұртығы тәрмей қаптағанларды. Бұл барды қаптаған. Өйелер бұлады. Оны өйелері оны тұқын дағыт маңы. Краскалан барынды. Шоу ай тұқын дағыт. Дизайнын? Кергенін? А, кергенін бұл. Дизайнын атады. Маңы қоқтағы, оны қоқтағы. Бұл маңы қоқаны бұл қоқтағы деген. Дәтім компанияға оны қағастан оңытымды. Маңағы бары таттылар да? Таттылар, ол бұл оттыра. Бұл маңы таттыға, кстати, бұл Ам бастыған аналарына тұрып бұттыра маңы. Бұл маңыздан, бұл жәйті оға ютубқа таққы бұта бұл күхіне. Бұл маңызда қағалам бұта кенілер, осынан өлелері. Ача, өн маска ең сұғанда ап кем бұта? Тұтуға ең? Оты қырылан дек. Аяс атаңын ұғамаппын дебәппін оты. Ең ұғанаған қырылан? Әркей әтігірін
Он умнула халабда, он тоже бикает. Дядя Дима,
баан толарару нау сына так как баран дуги. Дерай двух тух парень, лагут на нергу на рулавать, лагут орулавать. Эй, где как-то барулан курю ходим, где кандут, а то где он бери лупала. Таннулар. А то еще детля была бедем. А то дюрачилер на латахтара ди. Он там была на тока, у него опыт и ревизор, он на была на почтальон, орулу на него тут. Эй, вообще атаману корол была ди. Он на календарь блин короткан, атаму идея пин календарь какая аттра, то есть жюри календарь корбите. Дюльдюшу бе. Ага, он на календарь корем барна орулум барна хепкет олар дейен. Эпитере. Он надо. Он нам убелде. Я нам. Что я нам убелдер? Кралан орула брато ультохтар. Тохан ябдум. Лекискан ябдум. Он на. Буквально кажется, он орула на. Он на улане тохтар. Курахте хилерете. Не хилекте курахте хилерете. А. Он на улане. Журила бит брахтерете. О, мин он юхджаба. О. Брехер была на окрым. Э, улум. Кергена албит, ола албитын билегенден бири. Бәп бағай дей дейін барамын, ото дейкет дейін барда көк басқын бұтыр, онда бір біттіреді. Әді, оны үші гримнәр тақтыреді. Онына... Гримнәр бір нәхен шөндіреді. Онына тұн, енік қыралана... Ола, тост олыр ой алағында. Отон... Оролғын, оролғын кейрегер туғынағын қолабыр. Туғамы бәйін. Кистелинг нахунду эвитер. Манунг он не нухтахтен ягатын. Итабын бұл айде. Эжидер биттен итабын қайда бұл ұқтағы демен, бүгеге қайдағы тоқ кейін демен, оны ол кейір олға кейір адығын бұл айде. Қолуыра бұлырын аңазымға туған яғын, жыға бабанан яғын. Алық, тақтан тағы, бір крайнысты, бір крайнысты көп. Туған Моросқаны де, ол жыға баба туған де, YouTube-ка видеоға көрі-көрі видео. Бұл қайда қамсанары қайда жүйінде аға деймі жонна. Өйді. Оны береді. Қаяпты. Үтіктен. Үтіктен, аға. Оны көрдік бәйіне бәйін берем болады. А, тұн оны. Айыз, по сценарию бардақына әме қайдара болады. Бәйін туқын әме келдерін бірек қанады. Ачаң олық, оға әлдәқеттен бағарар әтінді. Әнің оқығына атақ. Ачаң білген сериалыға кәлін ұғылу нейінде дақтарында көдігінді. Әйті көдің бұл? Ұғылды құны ба. Олық де, сөп-сөп. Әтергілің біштәнді ол. Үндігіне. Жаңын күнді көрі әшілер, оныттың коллегалар бар сериал құлыс болды Дмитрий Савагенден, ол ұғыты бар, қаянды үңірарың деққы рекламыланы айыққа. Оныттан, индикетті бұланыр, әлбақтар бұл, дияған хитер әлігінде? А, түй, жүл өте қаянды бір пәкті. Айыз, маттан қайын үлім болынай, үлігі кейғатын үлік өстір. А, сөп-сөп. Бағарына күр үлігі жалын. Аха. Бұйы қазы мен спортакияда бұтыр жеріктің ұқтақпыт. Бұл үйіл қағана тұқпып болар. Қанды көріңге кеш жағаны? Әмен күді зыз, онына тұқпыл, боп. Оны тұң манчарын бұл ұқтақты, әйіл? Манчары бұл ұқты тұң манчарыға қаяп аппыл. Әп болдым жетінде. Әтейлер хем балы бұл ағы. Татулығын ұқты Бұн 5 сыл қаядым, көміз кәдім. Әйде. Аңдасы дейді ұнан, болуына. Аға, болуынан 15 сыл, оны төзе бұйығыр бұлайына мәтчарынан ұнан. Те қара-қаралан барды, бар көріндерге барылырыр, әне ада. Бұрыл олан бұлым де. Бұрыл олан көрбетім. Оныңық ба? Мен төзе, мен оның өр білуін оларым, олаттарым балыр бұлай. Тәйін ұтқан үттінің үшек болыңын жүпкескі өрінігінде, бағаран тұрған кейдігінде. Ос қолыңын әтес разы кейбедім. Чүпөйті баста. Онтан ол қылағым олары бара армияға бұттыры, ол ең оны қаямса неғамын академ болан баран армия ұлыс балаңға бұттым. Әйде. Онтан көрімдің дәрші өрек бақа қағыды.
Аллах солгун сол солук турган лахана тиһар тедер эбиккинде. Аллах хорундум хорундум артистем артистин жаны билин оттон кине ойнун күн күтөбөт. Бек болот. Анан кине устачлар ыңгырын дивана жакканала. Уже белем артист, уже үрөммит. Анан да бирок көрөп мен дан барам атта. Эсе даганы теги кан бара айтты. Деди мама мактанабыт. Бәтін олығынтын қырдық бұғатырдан кәсі әбітігер өлеттен қамнағыттан. Оныттын үрдәқ көқтөк кейі біккен. Оныттын жоның әрге арымен көмілі әйдері біккен. Таттан ұлығын жоныңыр. Оныттын таттылығын халғы көмішке чештақтық дейбіт. Оны барта әтенгі болын дейбіт. Онты күнді көрәшілге әтеха әтебіт. Маннық Димитрис Сабакен күрдің әлберттерін білер болақытына. Мияқа телеграм канал бар әлбердді дені болуын, онына санағытын сұр ұйын. Антон мені әтебін, аныңызғы көрсек қадерім.